Дьокуускайга бу сарсыарда көҥүл тустууга Олимпиада призера аан дойду үс төгүллээх кыайыылааҕа Денис Аргуш, грек-римскэй тустууга Олимпиада чемпиона Алан Хугаев көтөн кэллилэр. Спортсменнар аан дойду төгүллээх кыайыылааҕа Виктор Лебедев тус ыҥырыытынан эбиэттэн киэһэ Кыайыы биһин сыла спорт бырыһыгар оҕолорго маастар-кылаас биэриэхтэрэ. Алтынньы ый 16 күнүгэр сарсыарда 6 чааска көҥүл тустууга аан дойду икки төгүллээх чемпиона Виктор Лебедев ыҥырыытынан аатырбыт спортсменнар көҥүл тустууга аан дойду үс төгүллээх чемпиона, Олимпийскай оонньуу боруонса призера Абхаз хотойо Денислам Царгош уонна греко-римскэй тустууга аан дойду чемпиона Лондоннааҕы Олимпиада кыһыл көмүс медаль хаһаайына осетиннар бастыҥ уоллара Алан Хугаев Саха сиригэр кэллилэр. Настроение хорошее, несмотря на холодную погоду, народ Якутии встречает очень тепло, это самое главное. Здесь я уже вот четвертый раз. До этого не только на соревнования приезжаю, но и приезжал и на охоту, и к другу. Здесь находиться нравится, потому что здесь очень много любителей вольной борьбы, которые на самом деле понимают не по словам, а следят за борьбой, знают все соревнования, всех спортсменов поименно, где кто как выступал. И поэтому здесь интересно находиться, потому что ценят борьбу, ценят тем видом спорта, чем мы занимаемся. И огромное спасибо хотелось бы сказать всем болельщикам, кто болеет здесь. Да, секретов там никаких нет. То есть и вольная раскрылась, то и греко-римская раскроется. Они друг друга дополняют. И здесь много таких достойных борцов. И я думаю, и дзюдо, и греко-римская борьба, любой вид спорта здесь пойдет. Тем более здесь, если будут побольше таких ребят, как Виктор Лебедев, то значения не имеет. Греко-римская, вольная, дзюдо, все это единоборство. И только пойдет, я уверен в этом, греко-римская борьба. Аан дойдуга аатырбыт бастыҥ бөҕөстөр оҕолорго анаан эбиэттэн киэһэ үс чааска Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар албастарын көрдөрүөхтэрэ, баай билиилэрин үллэстиэхтэрэ. Ону таһынан бу сайын оҕолор ортолоругар аан дойдуга ситиһиилээхтик кыттан кэлбит тустууктарбытыгар Россия үтүөлээх маастара Виктор Лебедев бэйэтин бэлэҕин туттарыа. Антон Никифоров, Дьулустаан Захаров, Саха сирэ, Дьокуускай.